Республиканың фәнни һәм әҙәби йәмәғәтселеге бүген ғалим, филология фәндәре докторы, профессор һәм халык яҙыусыһы Суфиян Поварисовты һуңғы юлға оҙатты. Суфиян Шәмсетдин улы 1924 йылда Илеш районында тыуған. Бөйөк Ватан һуғышынан һуң урта мәктәпте тамамлап, Ҡазандың педагогия институтына уҡырға ине. Татарстандың Аҡтаныш районында эшләй. 58 йылда Ҡыҙылтаң газетаһының әҙәби хеҙмәткәре булып эшкә алына. 1960 йылда Башҡорт дәүләт университетына саҡыртыла. Унда ул кандидатлыҡ, докторлыҡ диссертацияларын яҡлай, профессор була. Суфиян Поварисов филология фәнен үҫтереүгә, лингвистиканы өйрәнеүгә тос өлөш индерә. Ул 30-дан ашыу фәнни китап авторы. Оҙаҡ йылдар Башҡорт дәүләт университетының татар филологияһы кафедраһы мөдире була. Уның етәкселегендә 20-нән ашыу кеше кандидатлык һәм 10-дан ашыу кеше докторлык диссертацияһын яҡлаған. Филология фәндәре докторы Юлай Псәншин. Суфиян Шәмсетдин Поварисов элекке Советтар Союзында һәм бөгөн Рәсәй Федерацияһында үҙенең стилистика өлкәһендәге хеҙмәттәре менән ҙур ҡаҙаныш алған олуғ шәхестәребеҙ, ғалимдарыбыҙҙың береһе булды. Ул ғүмер баҡый стилистика проблемалар өҫтөндә эшләне. Бының өсөн ул татар телендә һәйбәт белде, башҡорт телендә һәйбәт белде, ғөмүмән ул интернационалист ғалим иде. Миңә уның менән 37 йыл буйы яҡын аралашырға тура килде. Беҙ бер йортта йәшәнек. Ул ғына түгел, беҙ коллегалар инек. Беҙ һәр ваҡытта бер-беребеҙгә ярҙам күрһәтәбеҙ, бер-берҙән бер-берҙән кәңәш алып торҙоҡ. Ҡыҙғаса ҡаршы инде ул бөгөнгә алып ваҡиғатта, әммә ләкин ул беҙҙең хәтерҙә оҙаҡ һаҡланыр. Суфиян Поварисовтың фәнни эшмәкәрлеге әҙәбиәт менән үрелеп бара. «Бәхет» исемле тәүге шиғыры 1953 йылда донъя күрә. 70-нче йылдарҙа ул драматургия өлкәһендә емешле эшләй. Уның әҫәре буйынса ҡуйылған спектаклдәр Өфө һәм Сибай сәхнәләрендә күрһәтелә. Башҡорт һәм татар классигы Ғәлимйән Ибраһимов ижадын өйрәнеүгә лә Суфиян Шәмсетдин улы күп йылдарын бағышлай. Ул 10-дан ашыу роман Ғәлимйән Ибраһимов тураһында трилогия авторы ла. Әҙәбиәтте һәм филологияны үҫтереүгә тос өлөш индергәне өсөн Суфиян Поварисов Башҡортостан һәм Татарстан республикаларының маҡтаулы исемдәре менән билдәләнгән. 2011 йылда Суфиян Поварисовҡа Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы тигән юғары исем бирелде. Ул Ғәлимйән Ибраһимов һәм Фатих Кәрим исемендәге премиялар лауреаты.